Dari Australia, binatang, binatang. Yang loncat-loncat itu. Dah yang anaknya taruh di inian, di kantong, kantong baju, kantong perut. Iya itu, iya. Bener, bener, bener. Sekali lagi nih ya. Ya, sama lagi, Bay. Yang tadi. Buntutnya panjang dari Australia. Yang suka tinju, tinju, tinjuin orang, loncat-loncat. Bujuk dah. Bego banget sih lu. Yang itu, cuy. Yang punya kantong. Kalau anak punya anak tuh taruh di kantong. Iya, yang begitu. Nah, kan tahu itu. Bener, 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 bener. Nah, sekarang lihat si abang. Nah, gue susah nih, Bang. Dengan binatang ini, Bang. Pokoknya yang lu takutin dah, Bang. Tuh yang biasa ada di bawah, di ituan apa, di bawah-bawah meja tuh, di got-got. Iya, di got-got yang loncat-loncat. Lu kalau ketemu dia kan beberekan.